choba cholinai. Bisi election dati dati choba kotor marinai. Bobono twiwi norokni je tinini lama himbotok yakheba block gerebnani thang tong. Belai khe hambai chini media no. Chwng tini chini bubagrani dagimung bai sara Tripura rajyo o no block deputation nai. Aroni bisingo no chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khobjak chini Mongia kami RD block tongo. O jaga 14 ta bisi tongo. Amno twi chwng tini chini Tiprasa Accord, tai VC election, tai 125th amendment no twinai chwng tini block o deputation rinani thangwi tongo. Norok bo achukjak sorkaro. Norokni slogan tini state government jobab marinai. Obo bobo hai sanlaimung norok government no tongtwtwi administration ni power norokni yago tongtwtwi nukhungni kamla no kok khnari maya malik ma ongkhormani, nokha ma ongkhormani, lama ma himmani, obo bobo hai. Hambai o proshno swngmani bagwi. Naidi tabuk Tipra Motha je jagao MLA 13 jona tongo, o jagao nini BJP bai jut sorkar wngjak. Hai phano sara Tripura rajyo o je tabuk IPFT wngthun, BJP wngthun, CPM wngthun, Congress wngthun, joto party no jut ni bising twi phano joto party no Tipra Motha tam khai tong, borok munusu abono naio, tai leader rok bo abono mokol kaichomwi tongo. Sudu Tripura rajyo simiya, Delhi o wngthun, jekunu state o wngthun, Delhi government bo haino Tipra Motha tabuk tam khai tong, amo khel khai tong. Hai phano chini bubagrani bisingtwi je sanjak, Delhi o je accord wngmani, 125th amendment je wngmani, kwbangma je chini schedule bwskango phunukmani, abo rimani bisingtwi phano chwng chini songothono kaisa message rwna muchungo chini Tripura rajyoni hoite, chini Tipra Mothani hoite, Tipra Motha kunu somoyo siring Sorry, sorry, sorry. Ang swngmani nwng clear wngya na. Ang swngmani obo se sorkaro norok achukjak tongo je block habanok sorkarni yaphao, o block habanok norokni yaphao administration ni power norokni thani. Tamoni bagwi kheklaima da tong, obo hai khe lama himbotokni bisingtwi norok block habanok gerepna nang, tamungwi kok khnaya norokni je sorkarni kokno, o sorkari employee rok. Abono no sanani thangwi tongo. A je amni swngmani je a point no phai tongmani proshno khai ripeka. Naidi ang tasingbo sao Tipra Motha party baksa baksa sao je separate state sanliya, Greater Tipraland sanliya, kun phan sanliya hwnwi. Amoni bisingtwi no Tipra Motha BJP bai jut ni bisingtwi phano Tipra Motha no bui mokol kaichom bui proshno khai tongo. Amoni bagwi no o state ni hoite jut to tong phano chwng Delhi o kaisa message rohorna muchungo Tipra Motha tak bo haino andolon khai tongo, sanphuru bo andolon abono tongnai. Chwng jut ni bisingtwi phano siring siring tongya, sara Tripura rajyo bubagra bo dagimani bisingtwi phano o accord wngthun, village election wngthun, chwng abono khainai. Sir, solution somadhan nani yakhaiba problem solve nani manthai sokthai mannani hwnwi no sorkaro thanglaio. Phiyaba tumungno manyawi obo hai kheno lukurok o ogo mai kwrwi bosongrok bwswk khaisinai oro bo andolon. Obo se tabuk puila nangkukmani swngmung. Au, abo sara Tripura rajyoni chini lukurokno, Tiprasarokno chwng sana muchungo. Naidi, chwng bubagrano bisas khaio, bubagrano manio. Bubagrani dagimung baino tini sara Tripura rajyo o chwng je bubagra mohai khaidi hwnkhe amo haino khai tongo. Kintu bubagrani bisingtwino chwng manai, bubagrani lama o himnai, aswkno ang lukurokno message rina muchungo. Mane chini swngmani kokno nwng clear khaiya phano chwng buji mankha, o kok bubagrano swngwi di hai se bwla na. Hai da? Bubagrano chwngno sob kisu ideology ri tongo, tamo khainai tamo khaiya bubagrani bisingtwino chwng sara Tripura rajyo tabuk block deputation ri tongo. Hambai. Hambai. Choba kotor cholinai. Tiprasani hajulai. Indra Sena Reddy ni block no khobwi je jaga o Tiprasa rok tongo, ah jaga block. Chwng kaitham sanmung no twi chini haste ba